Kedamtang Arni niphai 14 arni West Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama MAC constituency angkang Inglong Merko havar along All Party Hills Leaders Conference ahin pen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen kachingbidun amei padopon. Bangso Sixth Schedule aputhak cheroktok amei lapen kachingbidun amei along APHLC tiripi ameiphu J I Kathar alohi sarpo aman pen kachetongdun along Baithalangso LAC ameiphu Bikram Hanse pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Mei along Bithung Rengthama constituency arlo along pen kadokave don 26 BJP klembangphu klembangphi atum APHLC along chingbidun rinti. Meipi kedopon along J I Kathar pen lamthe kethanpon ke nelitum amei kedoponlo pulote police nangtoidun pakpo. Mei thai anta nangpadopon longle. Sita non ha adui ahoi along Karbi atum akesung along kedunlo ma? Haladak kopi apotsi police chotoidundedetlo pusi mei along pen J I Kathar ningjepon. Itum rally dolo, konane meeting dolo pulo tangte police ke ongsoso kali. Di, hala abang ke. Bus le plengchen plengchen. Achin ta kimi ahile pen jat pen di tidi kevang. Lapu jo. Seta hala non Karbi atum aphan keraidunji pu abang ke ave puko. Pini arni Karbi Anglong arat atum Karbi Anglong Autonomous Council along kepangni dam lake langkor isi lapen hemso isi rat aphan kepalongji aphan chot kali. Longri longpat kecheroikomji aphan, khei kecheroikomji aphan lapen Sixth Schedule kapangtangji aphan pusi Baithalangso LAC meiphu Bikram Hanse pen mei along ningjepon. Ilitum alanglitum aphan council kapangni phrong ke dongkol isi bak nangpining aphan kali, hemso nangpining pu aphan kali, ilitum border longle kacheraikomji aphan, Sixth Schedule kapangtang nangji aphan, lapen hemprek palongvek nangji aphansi ilitum alangthan council kapangni dam. Sita pini arni ilitum theklongledet. Lasi non ke rat atum tame kachini pangchenglo. Ilitum asar J I Kathar Sixth Schedule aron alam kecheng pen pini arni anta ingtonte si ilitum rong rup along kethan dam, kethan pajirme dam ilitum thekponlong. APHLC asong atum ke komane asong aphan kaparem aphan kali. Non ke angtan state pen kevang akhei mate Bihar, Bangladesh pen kevang lapen West Bengal pen kevang akona mana aso atumsi ehem athikup along nangcheraidun-etlo. Laso apotsi APHLC asong abang ke kachesong pusi Angtong Ingti Kathar pen mei along ningjeponthu. Pen song pharo along kedo arat do-an nangparjudun phrong nang. APHLC asong kachesong ke komatne kaprek kaprek asong aphan perem nang, dongsit nang pu aphan le kachesong kali, laphan le kethur kali. APHLC asong pini kethur ke Karbi Anglong arlo ke bang kona mana aso, Bihar pen kevang asor, West Bengal pen kevang asor, Bangladesh pen kevang asor si dak ke nangchodetlo. Longle phelang nangchi-etlo, hithi kular akethe kethe nangchi-etlo, voreng abas ade nangchi-etlo, lapu-anlo, kachari anghoi, council ahem arlo anta bang kona mana aso si nang-ingdun hetlo, pu laso kachechak un-e, laso amek kikru si kethur ke de pini arni APHLC asong ke. Kacharvo sai ahoi along jasemet raikom saikhi ke-ongdung aphai pen padodam nangji. Police kebidam lake police hijan hile kapache-ap aphan kali pusi J I Kathar pen pherangke ahin pen ahoi aputhak karju ahut ningjepon. Police le BO lote, haputa police vang lote, che-ap pare ji kuthe pu. Atum mi kaningje. Seta lapu kali, police atum che-ap thu thedet amat, monit atum che-ap thu amat thivret lote, lake henopik alam po ke di, lasi. Lasi itum pulo la police ke hadak kebi nangji ke, la monit atum aphan kape-ap longledetji aphansi keklem nangji. Police hijan che-ap nang pule hadak kedam nangji kali. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.